Matekwana dzimvula dzine vha khou dzi vhona dzi tshi khou una u mona na shango dzi khou lavhelelwa uri dzi bvele phanḓa. Matekwana ṋamusi hu na khonadzeo ya mvula ya dziphesenthe dza furathi dzine dza khou lavhelelwa matekwana ano. Ri khou dovha hafhu ra vhona na mimuya kheiḽa i tshi khou vhudzula fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha. Na matshelo ḽi tshi tsha aiwa ri khou lavhelela dzimvula dzine dza nga kha ḓi na vhukuma fhaḽa phendelashango. Ra dovha hafhu ra vhona aiwa na ngeno ḽa Gauteng nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho. Ndi ngazwo ri tshi khou tsivhudza vhadzulapo uri madekwana a ṋamusi kha vha lavhelele mvula dzine dza vha dzi khou fhelekedzwa nga zwirulu. Ra dovha hafhu ra vhona iḽa mvula kheiḽa i khou dovha hafhu ya vhigwa ya dovha hafhu na yone ya fhelekedzwa na nga maḓumbu ane a ḓo vha tshi khou vhudzula nga vhuhali. Matshelo ḽi tshi tsha hafhu ri khou dovha hafhu ra tsivhudzwa aiwa nga luṱa lwo fhambananaho lwa mvula ine nga kha ḓi na tsina musi ri dzhenela nga ngomu shangoni aiwa khedziḽa dzi mvula dzi tshi khou vhigwa matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana a ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigelwa hone mutsho wavhuḓi vhukuma fhedziha ndi mutsho wa mvula ngeno vunḓuni ḽa Gauteng a tsini ha ḓoroboni hafhaḽa Pretoria nahone ri khou vhona hu na makole o tibaho. Kha ri mbo ḓi tsa hayani vunḓuni ḽa Limpopo hune nahone ra khou vhona mutsho mvula une khou vhigwa fhaḽa Ṱhohoyanḓou, Giyani, Phalavhurwa na fhaḽa Burgersfort. Hu khou lavhelelwa u vuwa hu na makole o tibaho fhaḽa Bilavila, Thavhazimbi a tsini na fhaḽa Lephalale. Musi ri tshi ya fhaḽa Mpumalanga nahone ndi hune ra khou vhona hone mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa madekwana a ṋamusi iyo mvula i nga kha ḓi litshisa na ḽa matshelo. Kha ri mbo ḓi ya KwaZulu-Natal ri lavhelese fhaḽa ḓoroboni ya Durban, Port Shepstone a tsini na fhaḽa Richards Bay nahone ri khou vhona aiwa makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela-pfela. I ḓo dovha hafhu ya pfela-pfela musi ro lavhelesa fhaḽa Eastern Cape, ro lavhelesa fhaḽa ḓoroboni ya East London a tsini na fhaḽa Mthatha, Somerset East na Makhanda, Gqeberha nahone ri khou lavhelela mutsho wa mvula. Ndi mutsho wa mvula une wa khou lavhelelwa musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Western Cape nahone aiwa ri khou vhona hu na makole o tibaho ya pfela-pfela fhaḽa ḓoroboni ya Riversdale a tsini na fhaḽa Laingsburg. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa devhula ha Kapa nahone ri khou vhona ḓoroboni ya Upington, Calvinia, Sutherland na fhaḽa Carnarvon. Dzi temperature dzone ndi dzavhuḓi vhukuma fhedziha ri khou lavhelela mutsho wa mvula nahone u ḓi bvela phanḓa musi ri tshi ya fhaḽa Free State nahone ri khou vhona mutsho wa mvula fhaḽa Bothaville a tsini na fhaḽa Sasolburg. Hu khou lavhelelwa u vuwa na makole o tibaho fhaḽa Welkom ya dovha hafhu ya pfela-pfela ri sa hangwi na fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Ficksburg. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa North West hune nahone aiwa mutsho wa hone u tou fana thwii na mutsho kha maṅwe mavunḓu sa musi ri khou vhona hu na makole o tibaho fhaḽa ḓoroboni ya Mahikeng ra dovha hafhu ra vhona na fhaḽa Ottosdal. Fhedziha dzi temperature dzi dzavhuḓi vhukuma fhaḽa ḓoroboni ya Bloemhof sa musi dzo gonya dza swika fhaḽa kha 30. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Potchefstroom nahone ri khou vhona naho hu tshi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya pfela-pfela fhedziha ndi dzavhuḓi vhukuma dzi khou swika fhaḽa kha 30 nahone kha ri mbo ḓi ya fhaḽa Taung hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa fhedzi u khou vhonala aiwa hu kha ḓivha na mashotha dzikhathi ane nga ḓi pfela-pfela fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Vryburg. Heḽino ndi komba-komba kha vhe madekwana vhuḓi. Ah!